Nyata siapa dia? Ialah ketika menerima ujian dari Allah. Apabila datang suatu ujian atau cobaan daripada Allah, sedangkan engkau tetap bertahan dan tabah menerimanya, maka engkau adalah orang yang mencintai Allah dengan sebenar-benarnya. Sebaliknya, jika haluanmu berubah, maka jelaslah kebohonganmu, musnahlah perbuatanmu yang pertama, dan ia berlalu entah ke mana. Seorang lelaki datang kepada Rasulullah SAW dan ia berkata, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku mencintai engkau." Maka baginda bersabda, "Ista'idda lil faqri jilbaban." Maksudnya, sediakanlah jilbab, yakni perisai atau penutup untuk kefakiran. Kemudian datang pula seorang lelaki kepada Rasulullah SAW, lantas dia berkata, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku cinta kepada Allah." Maka baginda bersabda, "Ittakhiz lil bala'i jilbaban." Maksudnya, sediakanlah jilbab, yakni perisai atau penutup untuk setiap ujian. Kecintaan kepada Allah dan Rasul-Nya itu sentiasa bersamaan dengan kefakiran dan ujian. Oleh yang demikian, maka sebahagian ahli hikmah berkata, setiap orang yang menjadi kekasihnya selalu diberinya cobaan, agar tiada seorang jua pun yang dapat mengaku sebagai wali, yakni kekasih Allah. Jika tidak demikian, maka setiap orang akan mengaku bahawa dia mencintai Allah. Maka ditetapkanlah pembuktian cinta itu dengan kefakiran dan cobaan. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Maksudnya, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta peliharalah kami daripada seksaan api neraka. Surah Baqarah ayat 201. Kemudian Al-Majlisus Tsani, majlis yang kedua. Kata musannif, keingkaranmu kepada Allah akan membuat engkau tersingkir daripadanya. Kembalilah engkau kepadanya sebelum engkau dipukul dan dihinakan, sehingga engkau akan dikuasai oleh liku-liku kehidupan yang penuh petaka dan kesengsaraan. Kehidupan yang penuh ujian dan cobaan. Ketika engkau merasakan hidangan petaka, maka di sana tidak akan engkau rasakan sedikit dosa pun. Janganlah engkau terlalu gembira dengan apa yang engkau perolehi, kerana ia adalah sesuatu yang akan musnah dalam waktu terdekat, dalam waktu dekat. Ingatlah firman Tuhanmu yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Falamma nasu ma dzukkiru bihi, fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai'. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Maksudnya, tatkala mereka melupakan peringatan yang telah diberi kepada mereka, kami pun membukakan semua pintu, yakni kesenangan buat mereka, sehingga apabila mereka bergembira dengan apa yang diberikan kepada mereka, kami akan meregut daripada mereka dengan secara tiba-tiba. Maka ketika itu mereka terdiam berputus asa. Al-An'am ayat 44. Segala yang ada di sisi Allah itu akan kau perolehi dengan kesabaran. Oleh yang demikian, Allah Ta'ala menguatkan perintah untuk bersabar. Kemiskinan itu tidak akan berkumpul dengan kesabaran, kecuali dalam hak orang mukmin. Okey, kita sambung sikit lagi majlis pertama kita daripada kitab Al-Fathur Rabbani ala Faidhur Rahmani, karya musannif al-mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullahu ta'ala. Dan terakhir kita membincangkan banyak perkara juga di sana, khususnya terkait dengan pencarian, ya kan? Terkait dengan sifat mencari
kebenaran. Nah, itu yang telah kita bincangkan. Nah, secara kesimpulannya, setiap manusia, setiap hamba Allah Subhanahu wa taala yang dibekalkan dengan fitrah, dibekalkan dengan 3 fitrah besar. Fitrah bertuhan, fitrah beragama, dan fitrah kehambaan. Okey? Fitrah bertuhan, fitrah beragama, fitrah kehambaan, maka akan bersikap atau bersifat mencari kebenaran. Jelaskah? Fakta itu jelaskah? Nah, kita belajar sudah. Kita belajar sudah fitrah. Ada 3 fitrah yang besar. 1 bertuhan, 2 beragama, dan ketiga kehambaan. Okey? Jadi berdasarkan kepada 3 fitrah ini, maka pada manusia, ya, pada kita, pada manusia, pada hamba, muncul sifat mencari kebenaran. Nah, akan munculkan sifat ini. Jelaskah? Nah, bukan kemarin ya, minggu lepas kita belajar sudah tentang mencari kebenaran itu. Nah, adapun kebenaran yang dicari itu adalah kebenaran al-haq, kebenaran yang maha benar. Nah, disimpulkan di sana yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, jadi mencari al-haq itu atau mencari kebenaran itu adalah hasil daripada fitrah yang telah kita sebutkan. Nah, sama ada dia berjumpa dengan kebenaran atau tidak, itu ceritanya lain, gitu kan? Nah, ada orang Islam sendiri yang tidak berjumpa dengan kebenaran. Nah, sesat dia, menyeleweng dia. Nah, ada orang bukan Islam, dia berjumpa dengan kebenaran, nah menjadi Islam dia. Bahkan lebih bagus daripada orang Islam yang lama. Nah, semalam boleh baca boleh dengar satu dokumentari seorang gadis Amerika, kan? Namanya apa? Corlin apa lupa sudah. Dan dia masuk Islam, dia menerima Islam, pertama dibantah oleh keluarga. Ceritanya panjang. Nah, kenapa dia masuk Islam? Kerana dia adalah orang yang sentiasa berfikir mencari kebenaran. Orang yang sentiasa berfikir mencari kebenaran. Nah, kerana dia mencari kebenaran, akhirnya dia berjumpa dengan Islam. Sila. Ini sahabat kita, tamu kita, Dr. Khazrin. Okey? Jadi, setiap yang mencari kebenaran itu akan menemui kebenaran. Nah, kecuali kita tidak mencari kebenaran. Jadi mungkin saja, gitu kan? Nah, ada orang yang tidak mencari kebenaran. Di sini ada pondok pengajian yang boleh di sini, boleh belajar, boleh itu, boleh ini. Yang tidak datang pun dia, walaupun dekat saja dia. Gitu kan? Dan nanti timbul tanda tanya, kebenaran itu akan bermunculan di mana? Maka jawabnya, kebenaran itu akan bermunculan pada ilmu. Gitu kan? Kebenaran itu akan bermunculan pada ilmu dan akan terbuka pada cermin sir alami dan sir nafsi. Apabila terbuka kepada sir alami dan sir nafsimu, maka nantinya akan menyebabkan kau sedar diri. Nampak gak rentetannya? Strukturnya begitu. Ya kan? Nah, kebenaran itu akan terbuka pada sir alami dan sir nafsi.
Nah, cerminan diri kita itu. Nah, apabila terbuka di sana akan menyebabkan kita sedar diri. Nah, itu hakikat pencarian kebenaran. Ya. Fahamkah? Okey. Jadi kesimpulannya juga mudah-mudahan kita termasuk dalam orang yang mencari kebenaran. Dan kebenaran itu tidak ada daripada yang lain melainkan Allah Subhanahu wa taala. Al-haqqu min rabbik, yang hak itu daripada Tuhanmu, daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru itu apa-apa yang menyampaikan kita kepada kebenaran maka perlu ditundukkan, perlu direndahkan, perlu dikalahkan. Gitu kan? Yang terbesar yang menjadi hijab daripada kita melihat kebenaran itu adalah hawa nafsu kita sendiri. Yang menjadi hijab, yang menjadi benteng, yang menjadi tembok, yang menghalang kita daripada dapat melihat kebenaran pada paparan sir alami dan sir nafsi itu adalah hawa nafsu kita sendiri. Nah, justru itu kita perlu menundukkan dia, mengalahkan dia dan menundukkan dia. Demikian kenapa para ulama kita membincangkan perihal ataupun berkaitan dengan proses menundukkan hawa nafsu di dalam karya-karya mereka, di dalam kitab-kitab mereka. Okey? Nah, kita sambung malam ini. Kata musannif rahimahullahu ta'ala. Ketahuilah, ai hendaklah engkau mengambil tahu bahawa taubat itu adalah hilap. Wahai pendusta. Nah, jadi kita jumpa malam ini ayatnya wahai pendusta. Nah, sebelumnya kita berjumpa dengan ayat-ayat, kurang lebih ayat-ayat tazkirah gitu kan. Wahai hamba Allah, ingatlah. Nah, ini kita berjumpa dengan ayat nazir. Ayat yang bersifat nazir, bersifat ancaman. Itu kan. Katanya wahai pendusta. Nah, jangan lihat orang lain ya, lihat diri kita sendiri. Perhatikan diri kita, apakah kita mempunyai sifat-sifat pendusta itu. Nah, pendusta dari apa? Pendusta dari mencari kebenaran itu. Nah, kerana topik kita terakhir adalah terkait dengan mencari kebenaran. Gitu kan? Nah, kalau orang yang beriltizam dengan fitrah diri, maka dia tetap mencari kebenaran itu. Hanya saja orang yang sudah tidak beriltizam dengan fitrah diri, fitrah. Tidak beriltizam dengan fitrah berarti tidak sepakat dengan fitrah. Tidak sepakat dengan fitrah bertuhan, tidak sepakat dengan fitrah beragama, tidak sepakat dengan fitrah kehambaan. Nah, mereka akan melencong jauh daripada mencari kebenaran. Nah, yang melencong jauh dari mencari kebenaran itulah pendusta. Kan? Itulah yang dimaksudkan dengan pendusta di situ. Kenapa? Nah, kerana manusia pada dasarnya ada dua perjanjian. Sama ada kita tahu ataupun tidak tahu. Perjanjian pertama di alam ruh, yang kita baca daripada Al-Quran, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Ketika Allah mengambil perjanjian dengan ruh. Nah, kita bermula dengan ruh. Allah bertanya kepada ruh, alastu bi rabbikum, tidakkah aku ini Tuhanmu? Qalu, maka berkata sekilan ruh, bala, bahkan engkaulah Tuhan kami. Syahidna, dan kami bersaksi. Nah, itu perjanjian pertama. Nah, ini berarti ruh kita sudah terikat, tertambat dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta, pemilik dan pentadbirnya sebelum daripada kewujudan jasmaniah dengan nama manusia. Jelaskah? Perjanjian yang kedua, ketika kita melafazkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sama ada kau melafazkan itu secara mubasyarah ataupun secara tuwalli.
mubasyarah dengan cara tidak langsung, tualid maupun secara langsung. Gitu kan? Nah, ini berbeza, Pak. Kalau di dalam aliran kita, talqin syahadah itu menjadi sunat. Berbeza dengan aliran Hanafiyah. Aliran Hanafiyah dan akidah Maturidiyah. Aliran akidah Maturidiyah. Nah, talqin syahadah itu menjadi wajib. Dalam arti kata yang lain, talqin syahadah artinya mengajarkan ucapan dua kalimah syahadah. Nah, dalam mazhab akidah Maturidiyah, dalam fiqh Hanafiyah, nah, mengucap talqin syahadah itu adalah wajib. Artinya apa? Artinya kita mesti melafazkan talqin syahadah itu daripada ayah kita. Ayah kita mendapat talqin syahadah itu daripada ayahnya. Ayahnya kepada ayahnya, ayahnya kepada ayahnya, ayahnya kepada ayahnya, secara musalsal sehingga sampai kepada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Atau daripada seseorang yang musalsalahnya sampai kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, begitu. Ya kan? Nah, itu dalam mazhab yang boleh sebutkan tadi. Adapun dalam mazhab kita Syafi'i dan aliran Asy'ariyah, nah, hal itu menjadi sunat. Ya kan? Talqin syahadah itu menjadi sunat kerana kita didapati banyak kepada kita syahadah yang sifatnya adalah tuwali. Sifatnya adalah secara langsung. Jelaskah? Okey. Jadi, apa yang Walid mau sebutkan tadi, perjanjian kita dengan Allah Subhanahu wa taala melalui alam roh. Nah, itu kita tidak bincang ya. Kita sebut saja faktanya sebagai maklumat. Nah, yang kita bincangnya adalah apa yang kita lafazkan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, di situ mempunyai perjanjian langsung. Ya kan? Nah, kita belajar apa semua itu? Asyhadu. Perkataan asyhadu ada alif mudhara'ahnya. Dhamirnya kembali kepada diri kita sendiri. Asyhadu, aku bersaksi. Nah, mau tulis semula kah? Tulis semula kah? Asyhadu. Asyhadu. Nah, ini alif mudhara'ahnya. Alif. Ini adalah aku. Ini adalah bersaksi. Ini terjemahan ya. Bersaksi. Kan? Dan yang lain-lain kita bincang kemudian. Asyhadu satu, alla ilaha satu, ilallah. 3 peringkat di sana. Ada 3 peringkat di sana. Nah, aku bersaksi. Aku bersaksi. Para ulama kita dari aliran Asy'ariyah maupun Maturidiyah mengatakan bersaksi itu adalah al-aqsam. Al-aqsam. Adapun al-aqsam itu adalah maknanya bersumpah. Al-aqsam itu maknanya bersumpah. Jadi seolah-olah aku bersumpah. Ya kan? Seolah-olahnya begitu. Nah, di sana perjanjian kan? Aku bersumpah tidak ada yang akan kusembah melainkan Allah. Seolah-olahnya begitu. Dan aku bersumpah bahawa akan mengikut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelaskah? Okey. Jadi jelasnya kita dapat sudah ada 2 perjanjian. Satu perjanjian di alam roh. Nah, perjanjian di alam roh itulah kemudian menempati fitrah di dalam diri kita untuk bertuhan dan beragama. Kemudian asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itulah yang menempati alam syahadah kita. Menempati alam nyata kita. Fahamkah? Jelaskah?
Nah, jadi hidup di alam nyata kita hidup ini, alam yang kita hidup ini, nah kita perlu berdasarkan kepada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Nah, menyembah hanya Allah, mengikut baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu di alam nyata. Jelaskah? Okey. Jadi ringkasnya apa yang kita sebutkan tadi, perjanjiannya sudah ada, perjanjiannya sudah berlaku. Nah, perjanjian itu kemudiannya terkait dengan fitrah yang kita sebutkan tadi. Fitrah bertuhan, nah, setiap manusia mau bertuhan. Sebab itu muncul agama yang berbagai-bagai. Hanya saja karena salah mencari al-haq, mencari kebenaran, nah, mungkin tercipta agama, tercipta kaedah dan sebagainya. Ya kan? Kemudian fitrah beragama, berarti fitrah untuk melaksanakan perintah Tuhan dalam agama. Nah, itu. Jadi fitrah beragama, dan sebab itulah muncul berbagai-bagai agama juga. Ya kan? Jadi kepercayaan bertuhan itu sebagai satu keyakinan, beragama itu sebagai pelaksanaan kepada apa yang diyakini, gitu kan? Nah, muncul agama namanya Hindu. Nah, pada dasarnya agama Hindu pun percaya kepada Tuhan. Gitu kan? Jadi bagaimana dengan sembahan-sembahannya? Nah, itu berdasarkan kepada kepercayaannya, keyakinannya, karena beragama, gitu kan? Dan terakhir adalah fitrah kehambaan. Nah, karena fitrah kehambaan itulah kita lihat dalam agama Hindu, sanggup dia apa? Dia apa ya? Dicakuk belakangnya dengan kail dan ditarik macam biawak hidup, gitu kan? Sanggup cucuk sana, cucuk sini dan sebagainya. Faham tak? Pernah kamu orang lihat ke di Sabah itu? Tidak pernah, eh? Nah, di sini banyak apa? Dalam perayaan agama Hindu nama apa? Taipusam. Taipusam. Perayaan Taipusam. Nah, kalau mau lihat nanti ku bawa lihat tu kamu orang. Mau kah? Dia nyanyi-nyanyi itu jalan, nari dia. Masuk hantu semua. Nah, kenapa itu? Itu kerana kehambaan. Kerana wujudnya fitrah kehambaan, cuma tidak pada kebenaran. Nah, mereka menghambakan diri dalam bentuk-bentuk sebegitu. Faham tak? Okey. Jadi jelas sudah menunjukkan kepada kita bahawa fitrah diri kita sebenarnya membawa kita kepada kebaikan. Hanya saja kita tersalah dalam mencari kebenaran. Tersalah itu mungkin tersalah faham dan sebagainya. Nah, bukan kita, bahkan semua manusia, akhirnya berlaku yang kita namakan penyelewengan. Okey? Jadi kita balik kepada hal kita ni, wahai pendusta, bilangnya. Betulkah kita ni orang yang mencari kebenaran, atau kita sebaliknya menjadi pendusta? Pendusta kepada apa? Pendusta kepada perjanjian. Perjanjian untuk alam jasmaniyah, alam nyata, dan untuk alam ruhaniyah, alam roh. Nah, setiap yang bercanggah dengan perjanjian, sama ada alam nyata maupun alam roh, nah, kehidupannya menjadi kacau bilau. Ya kan? Kehidupannya menjadi kacau bilau. Menjadi tidak tenteram dan sebagainya. Kenapa? Kerana bercanggah dengan fitrahnya sendiri. Ya kan? Bercanggah dengan fitrahnya sendiri. Nah, hal ini diakui oleh orang-orang yang macam boleh cerita tadi masuk Islam, kan, orang-orang barat sana, orang putih, orang Turk, orang mana, orang Perancis, orang Jerman, orang Amerika yang mereka masuk Islam. Nah, di antara dokumentarinya itu dia memberitahu bahawa jiwanya tidak pernah tenteram ketika mengamalkan Kristian. Ya kan? Ada yang lain bilang jiwanya tidak tenteram ketika dia terlibat dengan atheism dan sebagainya. Nah, mereka tidak tenteram sehingga mereka kembali kepada fitrah yang benar itu. Ya kan? Okey. Jadi katanya, wahai pendusta, muhasabah kita mudah-mudahan
kita tidak berada di posisi pendusta itu. Sama ada secara jasmania, alam nyata kita, jasmania. Nah, kita tetap menyembah Allah Subhanahu wa taala al-haq. Dan kita mengikut baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam meskipun dalam keadaan kita penuh tidak tahu, penuh jahil apa yang diajar oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita tidak tahu semuanya. Okey? Katanya engkau hanya mencintai Allah ketika kamu memperolehi nikmat. Nah, di antara sifat pendusta yang kita bilang tadi ialah mencintai Allah ketika memperolehi nikmat. Ketika kita berada di dalam nikmat. Nah, istilahnya nikmat, iaitu keperluan-keperluan yang terpenuhi. Nikmat itu dalam terjemahannya adalah keperluan-keperluan yang terpenuhi. Nah, mau apa? Mau duit, kita ada saja duit. Kan? Mau bini, ada saja bini. Mau apa? Semuanya ada. Kan? Nah, engkau hanya mencintai Allah ketika kamu memperolehi nikmat. Nah, ini di antara sifat pendusta. Dengan makna yang kita berikan tadi. Nah, ketika kita berada di dalam nikmat, berada di dalam keperluan-keperluan kita terpenuhi, nah kita seperti mencintai Allah. Seperti, bilang syekh kami seperti, nah hakikatnya tidak. Ya kan? Sebaliknya, apabila datang suatu bencana atau cobaan kepada kamu, kamu segera lari. Nah, bila kita terlibat dengan bencana, bilang di sini, kita belajar daripada kitab Futuhul Ghaib, ada 3 yang sama maknanya. Malapetaka, bencana, dan lagi satu apa? Musibah. Nah, musibah. Nah, terkait dengan istilah yang kita sebutkan ini, malapetaka, bencana, musibah. Sebaliknya, apabila datang suatu bencana, malapetaka, musibah, lagi satu apa tadi? Malapetaka, musibah, bencana. Nah, bencana ada sudah di situ. Okey. Apabila datang suatu bencana, airnya malapetaka, air musibah, atau cobaan, air ujian kepada kamu, kamu segera lari. Kamu segera lari. Kamu segera lari, memutuskan hubungan dengan Allah. Kamu segera lari. Boleh buka pintu tu, kasih luas. Boleh? Sila. Kamu segera lari, memutuskan hubungan. Nah, kita langsung masuk topik hubungan saja. Nah, ini termasuk pendusta. Nah, pendusta ini di kalangan siapa ya? Pendusta ini di kalangan orang-orang Islam. Orang-orang yang mengaku beriman dan orang-orang yang mengaku Islam. Nah, kita tidak membincangkan orang-orang luar daripada skop Islam. Okey? Nah, orang-orang Islam. Nah, orang-orang itu mungkin seperti kita. Nah, mungkin kita juga terlibat. Itu kan? Mencintai Allah Subhanahu wa taala. Istilahnya mencintai ya. Nah, sedang kita belajar dasarnya, cinta itu datang dengan 3 hal sebelumnya. Dengan 3 keadaan sebelumnya. Gitu kan? Nah, tidak mungkin terus-terus cinta saja. Nah, kamu orang perempuan, kalau ada orang bilang, jumpa satu hari bilang jatuh cinta padamu, nah itu bohong. Sama sekali. Mana mungkin terus-terus begitu saja kan? Nah, mesti ada 3 tahap yang pertama. Apa? Suka, sayang, kasih, dan kemudian baru cinta. Nah, jangan terpengaruh dengan Bangladesh, okey? Di Bangladesh tu bilang, saya sayang sama adik manis, saya cinta sama adik manis. Nah, kamu orang sangkut saja. Nah, Bangladesh nanti dia panggil kamu orang adik manis. Walaupun kau masam saja, dia bilang manis.
Anda beringat. Okey. Sebaliknya apabila datang suatu bencana atau cobaan kepada kamu, kamu segera lari ai memutuskan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita belajar sudah semua itu. Okey? Nah, mungkin kita kan. Nah, sekarang kita bagus saja solat begitu begini. Nah, terlibat dengan cobaan, dengan malapetaka sebagainya, lari kita daripada Allah Subhanahu wa taala, putus hubungan. Nah, terjadi sudah. Right? Terjadi sudah pada sahabat-sahabat kamu orang. Jumat antaranya. Nah, Walid selalu sebut nama Jumat. Bukan Walid menghina dia. Bahkan Walid mendoa-doakan dia supaya jadi bagus. Sudah terlibat dengan syabu sudah. Sudah paranoid sudah. Halusinasi. Itu diberitahu kakaknya. Kita tengok seorang lagi. Nah, doa Bajul. Sahabat kau itu kasih dia bagus. Walaupun dia duit banyak, security, kerja security dan sebagainya kan. Doa-doa semua. Lari daripada Allah Subhanahu wa taala. Seakan-akan katanya, seakan-akan Allah itu bukan kekasihmu. Seakan-akan Allah itu bukan kekasihmu. Nah, kita lari dari dia seolah-olah dia bukan kekasih kita. Nah, istilah ini kalau mau dibahaskan panjang lebar. Nah, cukup kita belajar sudah. Pertama sekali dasarnya mencintai Allah Subhanahu wa taala itu adalah satu hal yang sangat mustahak, kan? Dengan berdasarkan kepada tarik baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan hakikat baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jelaskah? Nah, baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengajar kita hakikat hubungan dengan Allah adalah cinta. Gitu kan? Nah, bukan suka, bukan sayang, bukan kasih, bahkan cinta. Yang kita pun belum sampai di posisi itu. Bahkan entah di mana-mana. Gitu kan? Mungkin suka, senang membina suka kepada Allah saja. Suka pun belum tentu. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar menyampaikan kita dengan rasa cinta. Ya kan? Kasih, sayang, kasih. Nah, semua itu posisi-posisi yang perlu kita lalui untuk kita sampai kepada hakikat yang diajar oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, hakikat Muhammadiyah itu sendiri adalah mencintai Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Okey. Jadi, apabila kita bercakap tentang cinta, maka objek yang berada di dalamnya itu dibilang kekasih, mengasih. Ya kan? Jelas ke? Walid tahu kamu orang pandai tentang ini. Apabila kita bercakap tentang cinta, ingat ya, maka objek yang berada di dalamnya itu bersifat kekasih, mengasih, gitu kan? Nah, di sana kita menjadi kekasih Allah mengasih. Jelaskah? Nah, itu hakikat orang bercinta. Nah, jika kita mencintai Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan bersifat dengan sifat kekasih. Yang kalau kita kiaskan kepada kehidupan kita, nah, bilang si Atul, bang, aku semalam tidak dapat tidur bang, nyamuk banyak. Nah, pagi besok datang sudah si Mael Lambung itu, mengantar kelambu untuk kau. Datang sudah Jamal Patongkol pada sila antar kelambu, bilang. Bilangnya apa? Sayangku, aku tidak rela kau digigit nyamuk, bilangnya gitu. Hah? Betul kah? Kau mana tahu bah sekarang? Nanti kamu orang ada anak, nah betapa kasihmu kepada anakmu, kau tidak rela bah nyamuk menggigit dia. Nah, itu bah sifat kekasih. Ya kan? Bang Arif, ada cerita kah di situ? Takkan dia mau cerita Bang Arif dia nyamuk gigit, betul kan? Rantau kau ni. Okey.
Jadi itu sifat ya, itu sifat kekasih mengasih. Nah, walaupun disebut di sini engkau hanya mencintai Allah ketika kamu memperoleh nikmat, hakikatnya jika memperoleh nikmat kita menyintai, jika kita berdepan dengan bencana, musibah, malapetaka, nah kita lari daripada Allah, itu bukan cinta namanya. Betul kan? Nah, itu luar daripada skup cinta. Dan apabila luar daripada skup cinta, berarti luar daripada skup kekasih mengasih. Jelaskah? Jadi kalau demikian, apa keadaan kita pada dasarnya, pada hakikatnya? Nah, keadaan kita perasaan saja. Okey? Keadaan kita apa? Perasaan. Nah, perasaan itu apa maknanya? Yes. Perasaan itu apa maknanya? Rantau kau di belakang saja. Aku mau tanya kau pun susah, tunduk-tunduk saja. Apa maknanya? Rasa dan perasaan yang salah. Nah, itu orang bilang perasaan. Jelaskah? Okey. Jadi mungkin kita pun perasaan juga kan? Perasaan kita menyintai Allah. Perasaan Allah menyintai kita. Masya Allah. Takut kan? Takut apa? Nah, takut kita termasuk di dalam pendusta itu. Kan Jul? Jadi kita perlu fikir itu. Jangan kita tidak fikir ya. Semestinya seseorang hamba itu akan nyata siapa dia. Semestinya seseorang hamba itu akan nyata siapa dia. Siapa dirinya. Dia dirinya. Nah, itu lebih betul ya istilah yang kita gunakan dalam pengajian kita. Diri ya. Semestinya seorang hamba itu akan nyata siapa dirinya. Nyata kelihatan. Siapa dia dirinya. Ialah ketika menerima ujian dari Allah. Nah, maksudnya kita akan nampak siapa diri kita, kita akan kenal siapa diri kita akan tahu siapa diri kita yang sebenarnya apabila kita berdepan dengan ujian dari Allah. Nah, itu kita belajar kemarin dalam kitab Futhul Ghaib kan? Sama saja. Syarahan yang ke-45. Jadi, atau dalam arti kata yang lain, mau lihat siapa diri kita, atau mau lihat bagaimana diri kita, apa keadaan kita yang sebenarnya. Nah, ketika kita menghadapi bencana, kita menghadapi malapetaka, kita menghadapi musibah, atau disebut ujian, nah ketika itu akan terkeluar, akan kelihatan siapa diri kita yang sebenarnya. Di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila datang suatu ujian atau cobaan daripada Allah. Nah, apabila datang suatu ujian atau cobaan daripada Allah, kita belajar sudah, ujian dan cobaan ini adalah perkara yang mesti dan pasti. Berdasarkan kepada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nah, jelas sudah itu. Berdasarkan kepada fakta ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi yang telah kita bacakan dalam teks kita Futhul Ghaib, nah kita tetap akan berdepan dengan ujian. Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap akan menguji kita dalam bentuk yang berbeza. Ada bentuknya malapetaka, bencana, apa lagi kita sebut? Musibah. Dan ada bentuknya dalam kesenangan. Kemarin dulu kita belajar tentang kesenangan. Padahal semua itu ujian saja kan. Hidup itu adalah ujian. Nah, bagi orang-orang yang mendoktrinkan pemikirannya bahwa hidup itu adalah ujian, nah mereka akan melaluinya dalam keadaan memahami apa yang dilalui itu adalah ujian. Ya kan? Nah, berbeza dengan orang yang tidak ada doktrin hidup adalah ujian, nah mereka melaluinya dalam keadaan yang
mungkin kepayahan dan sebagainya. Itu kan? Nah, sama saja dengan orang yang belajar, jika ada dalam pikirannya peperiksaan, doktrin, ada peperiksaan, nah tidak kelang kabut dia, Pak. Datang bawa peperiksaan. Tapi kalau dia doktrin belajarnya tidak ada peperiksaan, tiba-tiba wujud peperiksaan, nah kelang kabut dia. Terus tarik diri, Pak, dari sistem pengajian. Mau belajar umumi sajalah, tidak mau ikut peperiksaan lah, kan? Kenapa? Karena terkejut beruk dia di sana. Nah, sama saja orang yang tidak ada doktrin bahwa hidup itu sendiri adalah ujian, sama ada kesenangan maupun malapetaka, musibah dan sebagainya, maka dia akan terkejut beruk di sana. Jelas kan? Nah, ketika terkejut itulah yang akan menyebabkan dua keadaan. Sama ada kembali kepada Allah atau terus berada di dalam kesesatan. Gitu kan? Okey. Apabila datang suatu ujian atau cobaan dari Allah, sedangkan engkau tetap bertahan. Nah, ketika datang ujian, kita tetap bertahan. Bagaimana kita mau bertahan diajar di dalam Futhul Ghaib. Kemarin saja kita belajar itu. Bagaimana menghadapi musibah. Bagaimana menghadapi malapetaka. Bagaimana kita sepatutnya. Bagaimana kedudukan kita. Nah, semua diajar di dalam Futhul Ghaib. Itu kan? Nah, untuk apa? Untuk apa kita mengetahui bagaimana menghadapi? Nah, supaya apapun yang kita hadapi tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu pokok. Karena apabila rusak hubunganmu dengan Allah, perlahan-lahan akan rusak perhubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan perlahan-lahan akan rusak dirimu sendiri. Jelas kah? Nah, itu jelas sudah. Okey. Jadi katanya, apabila datang suatu ujian atau cobaan daripada Allah, sedangkan engkau tetap bertahan. Nah, bagaimana kita boleh bertahan? Kita boleh bertahan dengan ilmu pengetahuan. Begitu kan? Sebagian ulama bilang kita bertahan dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan ilmu pengetahuan. Nah, itu ulama-ulama yang lebih menghalusi perbahasan. Mereka mengatakan bahawa kita mampu bertahan adalah kerana rahmat Allah Subhanahu wa taala dan ilmu pengetahuan. Nah, ini berarti kita mempunyai ilmu bagaimana menghadapi ujian yang namanya kesenangan maupun malapetaka. Nah, begitu. Jelas kan? Kasih jelas, sebab nanti kamu orang mengajar orang lain salah pula. Okey. Jadi bilangnya sedangkan engkau tetap bertahan. Nah, ketika berdepan dengan ujian, kita mampu bertahan. Apa maksud mampu bertahan, tetap bertahan di sini? Kita tidak memutuskan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Datang ujian, kita tetap bagus hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, tetap bagus. Datang kesenangan pun bagus, datang ujian malapetaka, bencana pun bagus hubungan kita dengan Allah, bakal lebih bagus misalnya. Nah, itu yang terbaik. Dan tabah menerimanya. Dan tabah menerimanya. Tabah menerimanya, tabah artinya bersedia menghadapi. Tabah. Nah, artinya tabah menerimanya ai bersedia menghadapi. Nah, termasuk kenapa kita bersedia menghadapi? Nah, kerana kita ada ilmunya di sana. Itu kan? Orang yang pandai bertumbuk, pandai dia bersilat kungfu, kung tau. Nah, dia tidak akan lari kalau orang mau bertumbuk dengan dia. Begitu kan? Nah, macam anjung. Nah, dia tidak lari orang mau bertumbuk dengan dia. Dia pun minta kenapa Walid tidak kasih anjung bertumbuk dengan man ular kapak? Nah, kemarin Pakcik Japar. Nah, dia berani. Kerana apa? Kerana anjung ada ilmu. Nah, begitu. Nah, kamu tahu kan anjung ada ilmu dia.
Steady Banjung, kau lelaki Melayu terakhir, Pak. Okey? Maka engkau adalah orang yang mencintai Allah, bilangnya. Maka engkau adalah orang yang mencintai Allah. Nah, jadi di sini bilang bertahan dan tabah menerima, berarti kita orang yang mencintai Allah. Nah, bukan itu hakikatnya. Hakikatnya kerana kita tidak putus hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, itulah yang kemudian meletakkan kita di posisi orang yang mencintai Allah. Nah, itu. Faham tak? Adapun bertahan, tetap bertahan dan tabah menerimanya, itu adalah ilmu. Kerana ada pada kita pengetahuan bagaimana menghadapi. Begitu kan? Nah, begitu. Okey. Maka engkau adalah orang yang mencintai Allah dengan sebenar-benarnya. Bilang di situ. Nah, yang sebenar-benarnya itu apa? Hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kita telah doktrinkan menurut ulama kita ahli sunnah wal jamaah, hubungan itu lebih besar daripada perhubungan. Nah, jika kau mendirikan solat, kau tidak punya hubungan, sama saja dengan golongan munafik yang solat di belakang baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, demikian peranan hubungan. Jelaskah? Nah, orang-orang munafik di belakang baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu pun hebat juga bersolatnya, qiyamul lailnya, ibadah-ibadahnya, semuanya hebat. Dan sampai-sampai Nabi kita pun tidak perasan ada golongan munafik. Sehingga pada tahun kata setengah ulama, ujung tahun ketiga hijrah, sebagian yang lain bilang awal tahun keempat hijrah. Nah, turun ayat, "Idza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun." Nah, turun ayat itu baru tahu baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, kerana itulah baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak menyebutnya di khalayak ramai tentang itu, bahkan hanya menyimpan rahsia pada seorang sahabat agung, Huzaifah Al-Yamani. Nah, baca sejarahnya nanti, itu. Jangan kamu orang baca sejarah Nilofa, buat apa? Tak payah, Pak. Okey. Sebaliknya, jika haluanmu berubah. Sebaliknya, jika haluanmu. Nah, perkataan haluan dimaking. Haluan, ini terjemahannya, tujuan. Haluan ai tujuan. Sebaliknya, jika haluanmu ai tujuanmu berubah, maka jelaslah kebohonganmu. Jelaslah kebohonganmu. Nah, kebohongan. Apa kebohongannya? Itu tadi. Pertama, di alam rohmu kau berbohong, janjimu lain. Nah, sekarang lain jadinya rohmu, rohaniahmu. Gitu kan? Nah, di alam nyata, alam syahadah, janjimu lain, sekarang lain bah perbuatanmu. Nah, itu kebohongan. Nah, jadi kalau begitu fahamannya, berapa ramai manusia sedang berbohong dengan Allah Subhanahu wa taala, nah kita sendiri menilaikan sebagai pengetahuan kita, sebagai ilmu kepada kita. Agar kita tidak menjadi orang-orang yang berbohong dengan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Okey. Jadi katanya sebaliknya, jika haluanmu berubah, ai tujuanmu berubah. Nah, tujuanmu itu apa? Kita bilang di awal, sama ada kita mau menggunakan teks ini, mencari al-haq. Itu teks ini. Atau kita mau menggunakan teks lain yang kita bincang, yang kita baca, yang kita huraikan, yaitu hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, silakan. Boleh saja. Sebaliknya, jika haluanmu berubah, apa yang berubah? Hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka jelaslah kebohonganmu. Berubah berarti berubah yang negatif, ya, bukan berubah yang positif. Nah, kalau berubah yang positif, lagi bagus hubungannya dengan Allah.
Nah, itu terbaik. Nah, kalau dulu dia bangun malam pun terkejut saja, bukan tahajud. Nah, sekarang dia tahajud lagi, Pak. Lagi bagus dia. Nah, itu terbaik, positif. Yang kita maksudkan itu adalah berubah yang negatif. Nah, kalau dulu mau juga dia datang surau, datang masjid, datang belajar, datang berjemaah, begitu, begini dan sebagainya. Nah, sekarang hilang terus dia. Nah, Walid ada bawa kawan-kawan seperti itu. Dia berniaga buah rambutan. Musim rambutan dia berniaga buah rambutan. Dia berniaga buah rambutan di Taman Pelangi. Ini cerita Taman Pelangi, Pak Haji Jafar memang alim bab Taman Pelangi. Kan? Nah, orang sini saja, orang Taman Bandar Baru, Sungai Lalang sana, kawan Pak, memang kenal. Nah, kadang-kadang jumpa dia di masjid, selalu saja dia di masjid, nah kan? Nah, kemudian dia berniaga buah rambutan. Dia musim buah rambutan, dia berniaga buah rambutan di Taman Pelangi. Nah, jadi dia berniaga buah rambutan musim-musim, tapi apabila dia berniaga di Taman Pelangi, nah dia tidak kira musim lagi, dia sentiasa cari buah apa dia mau berniaga di Taman Pelangi itu. Nah, berarti dia sepenuh masa tumpu di Taman Pelangi. Satu hari Walid jumpa dengan istrinya di Pasar Malam. Nah, dia jumpa istrinya, tanya kabar, dia bilang menangis-nangis istrinya. Tanya, kenapa kak? Bilang, abang tak pulang sudah. Kenapa? Lama mana saya tak pulang? Dia kata 3 bulan sudah tak pulang. Kenapa? Bilang sangkut dengan orang di Taman Pelangi. Kan? Sangkut dengan orang perempuan di Taman Pelangi. Betul, Pak. Diringkaskan cerita, nah betul dia sangkut. Nah, yang kita mau nilai di sana sebagai iktibar apa? Masjid ditinggalkan sudah, majlis ilmu dia tidak terlibat sudah, kan? Segala-galanya yang menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala semuanya ditinggalkan. Nah, dia terjebak ke dalam satu keadaan yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Faham ke? Nah, jadi itu yang kita maksudkan. Sebaliknya, jika haluanmu berubah. Jadi lebih tepat kita pakai yang Walid sebutkan tadi. Kan? Haluanmu berubah, iaitu hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala menjadi rusak, dan akhirnya perlahan-lahan dia menyebabkan perhubunganmu juga menjadi rusak. Nah, betul, memang betul. Nah, nama kawan kami tadi mulanya begitu, sangkut dengan, kalau dulu orang masjid jaga masjid, dah tentu dia jaga solat dan sebagainya, begitu kan? Nah, bila dia terlibat dengan orang Taman Pelangi, istrinya diabaikan, anak-anaknya diabaikan, nah solat pun diabaikan, dan semua dia tidak buat lagi. Sampai begitu sekali. Faham tak? Nah. Okey, maka jelaslah kebohonganmu. Nah, di sana kebohongan kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kebohongan kita terhadap agama, dan kebohongan kita terhadap kehambaan kita. Jelas kan? Nah, kita terlibat dengan ketiga hal besar kebohongan itu. Nah, itu contoh ya. Nah, kita boleh lihat saja yang lain-lain, keadaan-keadaan yang lain ya. Selama mana kita tidak menunding jari pada orang. Nah, ambil saja i'tibar, gitu kan? Nah, itulah yang sedang berlaku kepada manusia banyak. Berbohong dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi kemudian setelah jelaslah kebohongan kita pada Allah Subhanahu wa taala, musnahlah perbuatanmu yang pertama. Musnahlah perbuatan ai amal. Musnahlah perbuatanmu ai amal yang pertama. Apa yang maksud yang pertama? Yang sebelumnya. Yang pertama ai sebelumnya. Musnah, rusak. Nah, kemarin ataupun bulan lepas kau bagus saja pergi masjid, pergi majlis ilmu, majlis zikrullah, begitu begini, bagus semuanya. Nah, tiba-tiba kita terlibat dengan rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, amal kita yang kemarin, yang sebelumnya menjadi rusak. Ini adalah doktrin Ahlussunnah wal Jamaah dalam perkara amal. Jelas ya? Nah, Walid bertanggungjawab dengan apa yang Walid cakap. Jelas. Nah, fahaman kita Ahlussunnah wal Jamaah, amal kita boleh habis, Pak.
Nah, setahun, 2 tahun, 10 tahun kau buat kebaikan saja. Nah, kemudian kau buat kesalahan. Nah, amal kita boleh habis, boleh rusak dengan kesalahan-kesalahan kita. Kerana menurut Ahli Sunnah wal Jamaah, amal kita bukan macam saving account. Tahu saving account? Account kau dalam bank. Kalau kau letak dalam itu 1,000, kau tidak pakai, maka 1,000 itu akan berkekalan. Mungkin tambah-tambah. Itu account bank. Tapi amal kita tidak begitu. Amal kita boleh habis. Boleh terhakis. Jelas kan? Dengan apa? Dengan kesalahan-kesalahan kita. Jelas? Jadi kamu orang perlu faham hal ini. Karena masyarakat umumnya fahamnya begitu, bah. Sebab itu siang hari dia buat kenduri tahlil. Dia sedekah itu, dia sedekah ini. Malam dia karaoke, bah. Sebab dia bilang minyak bukan bercampur dengan air. Jadi dia bilang pahala dia sudah buat siang hari. Ini malam saja dia pergi karaoke, bah. Menenangkan pikiran bilangnya. Kan? Ini fahaman-fahaman yang wujud di dalam masyarakat kita. Nah, apalagi masyarakat kamu orang nanti, bah. Keliling kamu orang di sana. Kan? Mana bangkil? Tidak tahu. Nah, apa dia rusak motor kah? Apakah? Okey. Nah, boleh faham ke itu? Dia jangan ada fahaman yang apa ya, yang kita sebutkan tadi ya, buat kebajikan, kebajikan pahala. Nah, jadi buat dosa, jadi dia pun buat dosa tidak bercampur dan sebagainya. Jangan ada fahaman itu. Itu adalah fahaman yang salah. Jadi, dosa itulah yang akan menghapuskan kebajikan-kebajikan yang ada pada kita. Nah, itu penjelasan. Okey? Jadi musnahlah perbuatanmu yang pertama. Nah, yang kita buat sebelum-sebelumnya bagus-bagus, baik-baik, semua rusak semua. Dan ia berlalu entah ke mana, bahkan berlalu entah ke mana, bahkan artinya tidak memberi manfaat apapun. Ya kan? Di kadang-kadang penterjemah ini pun bersastra lebih daripada musannif kitab. Ya kan? Dan ia berlalu entah ke mana, ya maksudnya adalah hilang ataupun tidak memberi manfaat. Hal ini Allah Subhanahu wa taala juga sebut di dalam Al-Quran, kan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Faqadimna 'ala ma 'amilu min 'amalin faja'alnahu haba'an mansura. Dengan makna mudahnya, hebat amalan. Amalan mereka hebat ketika di dunia. Hebat amalan begitu, begini, begitu. Tetapi bila bangkit di akhirat nanti, faja'alnahu, kami jadikan amalan-amalan mereka itu haba'an, debu-debu, mansura, yang terbang, yang berterbangan. Nah, membawa maksud tidak memberi faedah apapun. Nah, para ulama tafsir dalam menafsirkan ayat ini, mereka mengatakan apa yang menyebabkan amalan kita nanti jadi debu, tidak memberi manfaat di hari akhirat kelak. Bahkan mereka mengatakan di dunia juga tidak memberi manfaat. Nah, kerana bercampur aduk di antara kebaikan dengan kerosakan. Hal bercampur aduk, Allah tegah kita dari awal lagi. Wala talbisul haqqa bil batil. Jangan campur aduk dalam dirimu yang hak dengan yang batil. Jelas sudah kan? Okey. Seorang lelaki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ia berkata, seorang lelaki pernah datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ia berkata, ia seorang lelaki berkata kepada Nabi, wahai Rasulullah, sesungguhnya aku mencintai engkau. Maka baginda bersabda, lantas Nabi SAW bersabda, ista'idda lil faqri jilbaban. Maksudnya, sediakanlah jilbab, yakni perisai atau penutup untuk kefakiran. Nah, si lelaki ini datang berjumpa dengan Nabi, bilang, aku menyintai engkau wahai Rasulullah. Lalu Rasulullah SAW mengatakan kepadanya, kalau begitu, kau sediakanlah perisai untuk kefakiran. Nah, maksudnya kau perlu melalui kefakiran. Nah, kefakiran di situ maknanya kita jumpa sudah kemarin, kepayahan. Itu kan? Kepayahan, apa istilahnya lagi? Kepayahan. Ada dua istilah berkembar kemarin kita jumpa. Wah, kamu orang pun tidak ingat macam Walid juga, bah. Walid tua sudah. Apa istilahnya kemarin?
saja mau rujuk istilah. Empat puluh lima habis sudah? Belum kan? Mana istilahnya kemarin? Ada kepayahan dengan apa kemarin? Aduh. Lupa sudah. Kepayahan dengan kesusahan. Kepayahan dengan kesusahan. Nah, itu kamu orang yang ingat, Bawali tidak ingat. Nah, kefakiran itu sediakanlah jilbab artinya bersedialah. Ya kan? Sediakanlah jilbab artinya bersedialah untuk kefakiran. Kefakiran dengan makna kesusahan dan kepayahan. Nah, jadi maksudnya apa yang lebih jelas? Yang lebih jelas adalah ujian. Begitu bahkan. Nah, kau bilang mencintai Nabi. Nah, karena kau mencintai, maka kau perlu bersedia untuk ujian. Sama saja. Nanti kau bilang kau mencintai Allah. Nah, kau perlu bersedia untuk ujian. Gitu kan? Sama saja. Kau bilang kau menyintai Bashir Ahmad. Nah, kau bersedia bah untuk ujian. Nah, sebab itu Walid peringatkan kau, Bashir Ahmad bawa kau pulang ke Bangladesh, fast. Nah, di sana dia ada 3 istri sudah. Jadi kau perlu bersedia. Paham tak? Nah, begitu. Kemudian datang pula seorang lelaki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantas dia berkata, "Wahai Rasulullah," keadaannya sama, "sesungguhnya aku cinta kepada Allah." Maka baginda bersabda, "Ittakhiz lil bala'i jilbaban." Maksudnya sediakanlah jilbab dengan makna yang sama. Bersedialah. Jilbab ai perisai penutup, dengan perisai atau penutup untuk setiap ujian. Maknanya pemaknaannya sama saja. Kalau dengan baginda Nabi SAW itu disebut dengan kefakiran, yang kita maknakan dengan kepayahan dan kesusahan. Nah, kalau menyintai Allah Subhanahu Wa Taala itu, nah dia disebut oleh baginda Nabi SAW dengan sediakanlah perisai untuk setiap ujian. Nah, hakikatnya sama saja. Setiap yang kau cintai, maka kau akan menghadapi ujiannya. Nah, sama saja macam kita mencintai telefon kan, handphone kita. Nah, sampai-sampai kita mencintai handphone kita. Nah, ujiannya nanti hilanglah, itulah, ini. Rusak. Nah, kan? Sama saja, Pak. Menyintai orang pun serupa juga, Pak. Ya kan? Kita bagus-bagus menyintai dia. Nah, tengok-tengok dia ada boyfriend lain, Pak. Ada girlfriend lain. Ya kan? Nah, kau perlu bersedia itu. Jika tidak, kau nanti menangis bawah jambatan. Menangis saja pun tidak apa lagi, bah. Takut kau terjun jambatan Pulau Pinang itu saja. Okey. Kemudian kata musannif, kecintaan kepada Allah dan Rasulnya itu. Nah, ini ayat penjelasan kepada hadis yang kita bacakan tadi. Kecintaan kepada Allah dan Rasulnya itu sentiasa bersamaan dengan kefakiran dan ujian. Sentiasa bersamaan, bukan bersamaan, maknanya lain. Sentiasa bersama saja, an perlu dibuang. Imbuhan itu tidak sesuai berdasarkan kepada konotasi ayat. Ya kan? Kecintaan kepada Allah dan Rasulnya itu sentiasa bersama dengan kefakiran dan ujian. Nah, itu. Bila kita mencintai Allah, nah kita bersama dengan ujian. Kita mencintai Rasul, nah kita bersama dengan kepayahan dan kesusahan. Nah, itu. Nah, mungkin timbul tanda tanya, kenapa kita mencintai Rasul? Kita berdepan dengan kepayahan dan kesusahan. Nah, kita belajar sudah dasarnya. Rasul mengajar kita 4 perkara, bukan 1 perkara. 4 perkara, syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Syariat, nah iman, Islam, ihsan. Tarikat, rohaniyah dan jasmaniyah. Berarti Nabi mengajar kita rohaniyah dan jasmaniyah.
Hakikat-hakikat Muhammadiyah, bagaimana perasaan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, di situ terkait dengan isu kita. Bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyayangi umatnya. Tidak pernah dengar di telinga Nabi orang yang tidak makan melainkan Nabi menghantar dia makan, sekalipun Yahudi. Betul kan? Nah, sampai-sampai ada satu hadis sahih berkaitan dengan seorang Yahudi di penjuru Madinah yang hari-hari baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyuap dia makanan. Ada hadis itu. Nah, Yahudi ini buta. Kan? Baginda Nabi kita SAW sentiasa menyuap dia makanan. Sampai satu waktu Nabi suap dia makanan. Dia tidak nampak apa. Nabi menyuap dia makanan. Dia pun tidak tahu bahawa itu adalah Nabi. Maki-maki dia saja. Muhammad begini, Muhammad begitu, Muhammad gila. Macam-macam dikatanya kepada Nabi SAW. Sedangkan tangan yang mulia inilah yang menyuap dia makanan. Nah, hadis itu. Mudah-mudahan kita orang baca semuanya kan. Nah. Kenapa? Orang maki dia apa? Kalau kita orang maki kita, tidak maki apa? Curi ayam kita saja. Tampar kemarin apa, berselerak sudah. Nah, kan? Bukan tampar apa, lagi ganas kamu sembelih saja kemarin. Nah, kamu orang nasib baik tidak tengok apa. Tabut parang kamu sembelih sudah. Ya kan? Nah, baginda Nabi kita SAW orang maki dia, cakap yang bukan-bukan kepada dia. Nah, disuap makanan dengan penuh ketenangan. Allah. Ya Allah. Apa itu kasih sayang? Itulah hakikat baginda Nabi kita SAW. Antara hakikat diri baginda Nabi kita SAW. Menyayangi umatnya. Jelas kah? Faham kah? Jadi, sebab itu bilang kefakiran, antara maksudnya ialah apa yang kau ada, kau perlu infakkan. Kau tidak boleh bakhil, Pak. Karena dilarang oleh baginda Nabi SAW. Ya kan? Kau tidak boleh kedekut. Nah, jika kau kedekut, maka kau tidak layak untuk mencintai baginda Nabi kita SAW. Nah, bercanggah langsung dengan sifat baginda Nabi kita SAW. Jelaskah? Tidak ada manusia paling ihsan di atas muka dunia melainkan baginda Nabi kita SAW. Jadi kalau kita mau mencintai Nabi, berarti hakikat baginda Nabi kita itu yang perlu kita terima dan fahami, betul kan? Begitu. Nah, berarti kita perlu bersedia untuk kefakiran, kesusahan, kepayahan. Satu sisi. Dan termasuk mencintai Nabi kita ialah kita niyabatan anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunyabi. Nah, itu juga termasuk di dalam tanggungjawab kita sebagai pencinta kepada baginda Nabi SAW. Kerana tidak ada Nabi lagi selepas Nabi kita Muhammad SAW, maka seluruh kerjanya, peranannya terbeban ke atas kita. Nah, kita perlu menjalankan. Yang kemudian diistilahkan dengan bahasa kita adalah dakwah. Sedang dakwah itu sendiri kau perlu melalui kepayahan dan kesusahan. Begitu kan? Nah, nanti kamu orang terlibat dengan orang, nak tahu bagaimana orang. Bilang sesat, ya. Bilang kau tidak betul. Yang betul adalah lepas sembahyang Isyak pergi berhimpun di satu hutan belaga ayam. Nah, itu betul. Nah, kau bilang haram bekerja ini, nah kau tidak betul. Nah, nanti kamu orang akan berdepan dengan situasi-situasi ini. Kan? Jadi, pergi sembahyang Jumaat. Lepas sembahyang Jumaat, pergi beratur di kedai nombor ekor. Nah, itu betul. Kau bilang haram bekerja ini, salah, tidak boleh. Nah, kau tidak betul. Nah, kamu orang akan berdepan semua dengan situasi-situasi seperti ini. Nah, mungkin keadaan saja berbeza. Lina, nah kau mau kasih tahu, jangan begini, tutup aurat kena begini, jangan begini. Ini salah, ini. Nah, kau dandan jadi tidak betul, Pak. Ajaran sesat sudah. Nah, ketika itu kau terima, Pak, kesusahan dan kepayahan. Kenapa? Kerana kau mencintai Nabi SAW dan kau menyatakan kebenaran-kebenaran itu tanpa berubah. Faham tak? Nah, itu bagian daripada pemahaman. Begitu juga dan ujian yang kita bilang sudah tadi, Allah akan menguji kita. Para ulama bilang mesti dan pasti. Kan? Kemudian mereka mengklasifikasikan ujian itu dengan berbagai-bagai tahap. Nah, tahap yang paling tinggi adalah mencengkam rasa dan perasaanmu. Bukan tembakau putus malam.
Tembakau putus saja bilang ujian sudah, Mizi. Mana mungkin begitu, bah. Nah, daun banyak kami sekarang. Kalau tidak cukup daun, datang ambil, bah. Nah, Walid jadi pembekal daun, bah, sekarang ni. Tembakau putus malam bilang ujian. Allah, ujian tembakau. Mana ada ujian itu, bah? Ujian dalam klasifikasinya, tahap-tahapnya, yang tertinggi, yang terbesar adalah mencengkam rasa dan perasaanmu. Nah, itu disebut oleh kebanyakan ulama. Jadi kalau kita contohkan seperti Fas, bawa pulang Bashir Ahmad, bawa pulang dia ke Bangladesh, nah tempatnya di Chittagong. Nampak tempatnya? Rumahnya di Chittagong. Kau tahu ke Chittagong itu di mana? Nah, tepi sungai besar itu, Pak. Yang kadang-kadang tenggelam feri lah, mati ratus-ratus orang. Tempat itu baru rumahnya. Kadang-kadang rumahnya pun tenggelam juga, Pak. Nah, dia bawa balik kau situ. Dan kau tiba-tiba berdepan dengan ada istrinya 3 orang. Nah, kan? Nah, begitu contoh. Okey? Oleh yang demikian katanya. Oleh yang demikian, oleh kerana itu. Nah, nanti yang demikian itu tidak dapat kamu orang tidak faham, ya. Oleh kerana itu. Nah, itu bahasa terbaru, Maka sebahagian ahli hikmah berkata, sebahagian ahli hikmah. Hikmah ini ada 2 makna. Satu makna bijak pandai. Hikmah, ahli hikmah dengan makna bijak pandai. Dan sisi lain, ahli hikmah itu adalah orang yang memahami sebab dan akibat. Itu kan? Nah, makna itu lebih sesuai. Sebahagian ahli hikmah. Nah, kamu orang mau tulis dhabit 2 makna, silakan. Makna yang pertama Walid bilang tadi apa? Orang yang bijaksana bilang begitu. Tapi makna yang lebih makna yang lebih sepakat di kalangan ulama kita ahli hikmah itu adalah orang yang memahami sebab dan akibat. Nah, orang-orang ini mereka tahu, bah, kau buat ini akan berlaku begini, ini yang akan jadi, kesannya begini. Nah, itu ahli hikmah bilang. Faham kah? Okey. Maka sebahagian ahli hikmah berkata, setiap orang yang menjadi kekasihnya selalu diberinya cobaan. Setiap orang yang menjadi kekasihnya, ai Allah Subhanahu wa ta'ala, selalu diberinya cobaan, ai ujian. Kenapa? Agar tiada seorang jua pun yang dapat mengaku sebagai wali. Agar tiada seorang jua pun yang dapat mengaku sebagai wali, yakni kekasih Allah. Ya kan? Sebagai wali. Dalam dasar kita, wali adalah orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, orang yang sempurna dengan hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala itu kemudian menjadi kekasih Allah dan sebagainya. Faham tak? Nah, jadi Walid tidak cenderung untuk menggunakan perkataan kekasih Allah. Walid tidak cenderung menggunakan perkataan wali itu dengan makna kekasih. Nah, Walid lebih cenderung menggunakan perkataan wali itu dengan makna orang yang sempurna hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, pada dasarnya tidak salah kau mau menggunakan, tetapi Walid takut berlaku kekeliruan. Nah, ketika kita memberi penjelasan kepada orang, nah, sekarang pun orang keliru semuanya. Ya kan? Sebab apa keliru? Nah, yang mengajar, yang ahlinya, keahliannya dalam soal fiqh, nah dia mengajar tasawuf, nah kelang kabut habis semua. Kan? Yang mengajar tasawuf, nah dia dirangkul, diambil semua. Soalan tauhid pun dia jawab, soalan fiqh pun dia jawab. Nah, akhirnya kelang kabut habis semua. Faham kah? Nah, sebab itu Walid atur makna itu supaya sesuai dengan kamu orang. Jadi disiplin kitab ini istilahnya begini. Disiplin fiqh nanti istilahnya sesuai dengan ilmu fiqh. Kan? Kalau pengajiannya tauhid, disiplin istilahnya sesuai dengan ilmu tauhid. Supaya kamu orang tidak kelang kabut dalam meletakkan istilah pada huraian-huraian, pada hujah-hujah. Faham tak?
Nah, setiap orang yang menjadi kekasihnya selalu diberinya cobaan agar tiada seorang jua pun yang dapat mengaku sebagai wali, yakni kekasih Allah. Kan? Nah, jika tidak, semua orang mengaku dia sempurna hubungan dengan Allah SWT sudah. Semua orang mengaku. Kan? Walaupun Aisyahnya di sini bersama-sama dengan kita, nah kita semua orang tidur, dia pergi curi scrub. Tapi dia tetap merasakan dia sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kita bilang perasan tadi, kan? Nah, perasan itu adalah penyakit perasan itu adalah sebahagian daripada penyakit yang merusakkan umat manusia. Nah, itu. Okey. Jika tidak demikian, katanya, jika tidak demikian, maka setiap orang akan mengaku bahawa dia mencintai Allah. Nah, ini terpukul bagi kita. Ayat ini sepatutnya terpukul ke atas kepala kita, kan? Setiap orang mengaku mencintai Allah dan kita juga mengaku mencintai Allah. Betulkah? Nah, itu kita sendiri yang akan jawab. Tidak ada siapa yang akan menjawab untuk kita. Kan? Maka ditetapkanlah pembuktian cinta itu dengan kefakiran dan cobaan. Nah, ini yang Walid bilang tadi. Para ulama kita sepakat tentang ujian dan cobaan itu mesti dan pasti. Nah, ini. Maka ditetapkanlah, dalam konteks istilah ilmu tasawuf, ditetapkanlah itu pasti. Nah, kita belajar sudah itu. Kalau istilah fiqahnya mu'tamad. Kalau istilah tauhidnya jazam. Kan? Jazam, mu'tamad, pasti. Nah, jadi istilahnya belajar semua orang sudah. Maka ditetapkanlah, pasti. Nah, begitu. Pembuktian cinta itu dengan kefakiran dan cobaan. Makna yang telah kita berikan tadi. Kefakiran dengan makna kesusahan dan kepayahan. Cobaan dengan makna ujian. Nah, maka ditetapkanlah pasti pembuktian cinta, untuk membuktikan cinta itu dengan kefakiran, kesusahan dan kepayahan, dan cobaan, ujian. Nah, itu sesuatu yang sudah pasti sudah. Sebab itu sepakat para ulama kita ahli sunnah wal jamaah dalam ilmu adab. Jelas ke? Nah, habis sudah kita di sini. Kemudian Fadilatul Syekh Maulana Musyrif Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala membaca doa dengan katanya, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yang maksudnya, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta peliharalah kami daripada seksaan api neraka. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah memperkenankan doa ini, dan doa ini daripada surah Al-Baqarah ayat 201. Dan kita berhenti di situ dan kita akan sambung majlis kedua pada pengajian kita akan datang. Wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Nah, ada soalan yang perlu dijawabkah? Dr. Khazrin, kami di sini menggunakan bahasa Sabah. Habis pakat pandai cakap Sabah mu. Kita boleh cakap bahasa Sabah dah, hudu-hudu. Nak cakap bahasa lain tak tahulah, Tagalog kita tak tahu. Dusun kita tak tahu. Jadi berbagai-bagai bahasa lah. Nah, ada pertanyaan kah? Rantau, ada pertanyaan ke rantau? Nah, sahabat kita di belakang, Abang Daniel kita, ada soalan kah? Abang Daniel kita daripada Indonesia. Dia kiai di Indonesia. Kita ada Indonesia, kita ada Thailand, kita ada Brunei, kita ada macam-macam. International juga lah kita pun. Ya, ada soalan? Tak ada. Hari ini jangan pulang ya. Sebelum makan jangan pulang. Hari ini, malam ni kita makan. Pak Haji bawa ikan patin masak lemak. Masak lemak tempoyak. Petang tadi pula ada orang hantar nasi kat kita. Pak Haji,
gulai udang, ayam bakar. Pagi lain, petang tadi lain, malam lain pula. Hari ini hari orang jamu kita makan, berkat sungguh majlis kita. Kan? Ya, jadi jangan balik sebelum kita agak makan. Nah, maknanya jangan duk belah aku tu nah. Kami tarik mai balik. Makan dulu. Jan mensupport kat Jan, makan dulu Jan. Jangan duk tuang aku tu Jan. Okey, bismillah. Ada soalan Silakan. Ya. Kesalahan berdasarkan kepada kesalahan-kesalahan yang tersebut kita dah sebutlah. Kalau kita sebut secara istilah ahkam, istilah hukum, kesalahan itu yang paling besar sekali syirik. Nombor 2 munafik, nifak lah kita sebut nifak. Ini kesalahan-kesalahan ya. Bentuk-bentuk ya, bentuk-bentuk istilah ya. Syirik, nifak dan fasik. Ini semua daripada segi sifat adalah kesalahan-kesalahan lah. Walaupun istilah ni kemudian diguna pakai dalam konteks ahkam, dalam konteks hukum. Faham tak? Jadi kesalahan syirik, kita nampak ada syirik tu macam mana? Kesalahan nifak, kita nampak ada nifak tu macam mana? Jelas tak? Kan? Dan kesalahan fasik, kita nampak fasik tu macam mana? Jadi semua kesalahan inilah yang akan menghapuskan kebajikan-kebajikan yang ada pada kita. Jelas? Jadi banyak mana kita tak tahulah. Kalau syirik ni, kalau ikut syirik ni, Allah sebut dalam Quran, wa may yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Jadi ayat tu menjelaskan apabila berlaku kepada kita sesuatu yang memutuskan agama. Syirik ini antara yang memutuskan agama, betul? Kan? Maka binasalah sekalian amalan kita. Kebaikan-kebaikan itu binasa. Fa habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Binasa sekalian amalan kita di dunia ini dan di akhirat kelak. Wa ulaika ashabun nar, dan mereka akan dimasukkan ke dalam neraka, hum fiha khalidun, kekal di dalam neraka. Jadi itu antara fakta-fakta yang menunjukkan bahawa kesalahan kita, bentuk yang berbeza ini boleh menghapuskan kebaikan-kebaikan yang ada pada kita. Jelas? Okey. Wallahu a'lam. Lain? Itu saja. Habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina as-siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.